Bonjour bei Miersch TV an der zweetleschter Emissioun vun dësem dach ganz spezielle Joer 2020. E Joer wat keen sech esou virgestallt hat. Jidderee vun eis huet déi lescht 9 Méint immens vill Sacrificë misse maachen an Normalitéit gouf et fir kee vun eis. An awer sollte mer net kloen, wa mer gesond sinn. Mir wëllen dann och op dëser Plaz eng Kéier ganz besonnesch un déi vill krank Leit denken, un déi, déi géint de Virus an fir hiert Liewen kämpfen an och un déi vill Leit, déi de Virus leider net iwwerlieft hunn an och un hir Familljen. Och fir Politiker, national a kommunal, war et eng schwéier Aufgab fir all Problemer, déi mat der Covid 19 Pandemie verbonne waren an och nach sinn, ze stemmen. Mir wollten dofir zum Schluss vum Joer eng Kéier mam Buergermeeschter, dem Michel Malherbe, op dës Zäit, déi mer alleguer sécher ni vergiessen, zeréckkucken. Duerchwuess. An firwat? Ech menge mir waren mat vollen Elan dëst Joer 2020 ugefaangen, mat deene sëllege Projeten, déi mer hunn. An do ware mer, d'ganz Ekipp, vum Schäfferot bis de Gemengerot, bis déi Leit, déi op der Gemeng schaffen, well mir ganz vill Projeten hunn a vill Chantieren hunn, ware mer volle Mutt, fir dat unzefänken, wat mer och schlussendlech gemeet huet. Mee de Corona huet eis dann am Februar, Mäerz richteg ugepaakt an du war dann de Lockdown op eemol komm an du war näischt méi lass. Dat heescht, mir waren dann confinéiert zwee Méint an do hu mer missen dann relativ schnell reagéieren, well mer jo ganz villen Avisë vum Staat kritt hunn, wéi, wou, wat ee sollt maachen. An ech muss soen, dat op der Gemeng Miersch, eis Gemeng ass net zoubliwwen, Den Télétravail war net bei jiddwerengem méiglech. Eis Gemeng ass opbliwwen. Ech muss e ganz grouse Merci soen un eise Leit, déi op der Gemeng geschafft hunn. Déi waren ëmmer présent. Mir hunn eis natierlech missen opdeelen, fir net, datt jiddwereen soll hätt kënne matenee krank ginn. Ënner der Leedung vum Sekretär ass jo och eise Sekretär mat mat vill Volontairen ass ganz vill Masken relativ schnell 50 Stéck ausgedeelt ginn. Do muss ech och soen, Bravo un all déi, déi eis gehollef hunn, déi fräiwëlleg sech gemellt hunn, fir dat hinzekréien. Ouni ze vergiessen d'Scouten, déi sech onproblematesch an onkonventionell relativ schnell Iessaachen fir déi eeler Matmënschen organiséiert hunn, fir do akafen ze goen, fir Medikamenten sichen ze goen, fir dat bei hinnen ze liwweren. Dat muss ech scho soen, e ganz, ganz grousse Merci Un all déi, déi sech sou engagéiert hunn. Wat fir eis schwiereg war, ech schwätze elo éischtens als Buergermeeschter responsabel, et waren déi Changementen, déi Avis, déi vun der Regierung bal, ech soen net an der Stonnestack komm sinn, mä all zweeten Dag oder all Dag war en aneren Avis do. An dat huet ee jo misse richteg reglementaresch, gesetzméisseg an en musique setzen, wat net ëmmer evident ass. Ech denken, déi ganz Mesuren, déi dann fir d'Maison relais, fir d'Schoul, fir d'Primärschoul, fir de Lycée, wat do alles a Fro komm ass, dat huet misse gesetzméisseg an Ordnung bruecht hunn. Dat war doudsécher eng grouss Erausfuerderung. Deene Leit och vum Léierpersonal ganz, ganz grousse Merci, dat se dat matgemeet hunn. Mir haten souwisou kee Choix, mee et war net evident. Dat anert wëll och soen, eis Kulturhaus, eis Schwämm, déi waren jo och zou. Déi Leit sinn awer nach schaffe komm, well och wann eppes zou ass, do bannendran an der Schwämm zum Beispill, muss ee ganz vill awer do botze goen, schaffe goen, well d'Waasser muss awer nach ëmmer preparéiert ginn. Däerf een net einfach de Steckdous erauszéien an dann dat lafe loossen. Och déi Leit, déi keng, kee Public haten, e grouse Merci, datt si sech och op deem Sënn engagéiert hunn, fir de, fir all déi, wéi soll ech soen, all déi Servicer do riicht ze halen. Wann ech mech elo an, an, an der Haut vum Citoyen setzen, fir mech war dat ganz kloer den drëtten Alter, well een ëmmer méi gewuer ginn ass, datt déi Leit eleng doheem bliwwe sinn, konnten net méi hir Enkelkanner gesinn, konnten hir Kanner net méi gesinn. Ech schwätzen, ouni elo wëllen engem ze no ze trieden, d'Altersheem, d'Blannenheem, all déi Leit, déi sech confinéiert waren an hiren Zëmmeren. Dat muss ee sech virstellen, e ganzen Dag steet een op, geet sech wäschen an da steet een eleng do a kuckt een de Fernseh. Owes geet ee schlofen, steet een nach ëmmer eleng do. Dat muss ganz haart gewiescht sinn. Dat, mengen ech, däerfe mer net méi esou maachen. An ech menge mir hunn dovunner geléiert bei den zweete Lockdown, dee elo, enfin net grad Lockdown, dee elo komm ass. Do gëtt awer scho gekuckt, dat awer déi no Famill, mat Restriktiounen bien entendu. Awer kënnen engem Moie soen, well ech mengen, et ka jo net sinn, datt déi Leit da bemol, ech mengen, et war do jo méi schlëmm wéi am Prison. An ech muss och soen, mir mussen op d'Gesondheet oppassen, mee d'Leit mussen awer nach ëmmer, de Mënsch ass awer nach ëmmer gemeet, fir mat de Leit zesummen ze sinn. An ech mengen, bei den eeler Leit si mer verflichtet, datt si awer hir enk Famill awer nach ëmmer kënnen vun hinnen besicht ginn. Natierlech mat Masken, natierlech mat all Virsiichtsmaassnamen, déi musse geholl ginn. Mir Politiker si jo awer, mir, mir, et feelt eis jo eppes. Ech menge mir musse jo zesummekommen, mir wëlle jo bei de Leit kommen, dofir si mir jo och gewielt ginn, dofir kenne se eis jo och. An hei war et e Joer, an ech schwätze elo am Numm vum ganze Conseil, wou mir net konnte beieneen sinn. Ech, wenn, wenn een nëmme bedenkt, et ware keng Fester do, keen Nationalfeierdag, kee, kee Chrëschtdagsfest, Keng Fester, kee Schlassfest, keen eenhelte Maart. All déi Veräiner, d'Sportsveräin, déi hunn alleguer missen ophale mat trainéieren. Si däerfe jo elo nach e bëssen zu 4 do trainéiere goen, awer de Championnatsmatch, Basket, Handball, Fussball, alles luch flaach de ganze Summer do. Ech mengen, Dat huet eis immens, immens gefeelt, fir d'Leit zesummekommen. An mir si Mënschen, déi jo gäre beienee sinn, déi gäre Patt zesummen drénken an och déi och Liewen an eise Dierfer bréngen, wann do déi Fester sinn. Déi waren an a kengem Duerf vun der Gemeng Miersch, an ech mengen, dat war och e bëssen generell esou. Mä do do mierkt een awer gutt, datt de Mënsch net gemeet ginn ass, fir eleng doheem ze bleiwen oder eleng ze sinn. Mir sinn alleguer, mir sinn, ech soen einfach den Numm Ruddel, mir si frou, wa mer aner aner Leit gesinn. Mir si elo haut just virun 14 Deeg wär jo de Chrëschtmaart gewiescht. Mir wësse jo, wat fir ee grousse Succès dat mer gehat hätten. Et war jo supert Wieder, do hätte mer jo hei dausende Leit gehat. An, bon, dat war net esou. Ech ginn awer all Hoffnung net op, fir d'nächst Joer ze maachen. Ouni ze vergiessen, mir hätte jo och nach de Ballonstrophy gehat dëst Joer. Deen ass och net gemeet ginn. Ech si gär bereet fir ze soen, mir reportéieren dat, mee alles wat mer wëlle reportéieren fir d'nächst Joer, da muss mer awer all Dag zwou, dräi Manifestatiounen hunn, dat wäert och net goen. An deem Sënn, ech, mir probéieren awer dat Bescht drauser ze maachen. Ech soen Iech nach eng Kéier, mir gi jo lues a lues vun deem, vun der Covid ewech, hoffen op jidde Fall, kréie mer jo versprach, de Vaccin soll jo kommen. Ech si bestëmmt keen Dokter, ech gesi, ech gesinn net wäit, mee ech gi keng, d'Hoffnung op jidde Fall net op, fir dat dat awer sollt eng Kéier positiv eriwwerkommen, datt mer endlech kënnen an den nächste puer Méint awer erëm kënnen eise Patt an engem flotte Bistro kënnen zesummen drénken oder op engem flotte Festi. D'Veräiner hei an der Gemeng Miersch ganz engagéiert sinn an déi net schued ze sinn, déi och schonn elo, kann ech soen, all hire Programme schonn, ech gesinn dat jo, fir d'Halen reservéiert, déi awer d'nächst Joer Ganz vill Hale scho reservéiert sinn, fir hir Fester awer weider ze drécken, weider duerchzedrécken. An ech hoffen, datt mer dat wäerten d'nächst Joer och kënne maachen. Ech wënschen dann all eise Matbierger am Numm vum Schäfferot a vum Gemengerot e schéine Chrëschtfeier, e schéinen Neijooschdag. Bleift mer alleguer gesond. Respektéiert nach all déi Moossnamen. Mir wäerten nach e puer Méint, e puer Méint wäerte mer dann doduerch sinn. An ech hoffen, datt mer dann alleguer kärgesond doduerch kommen, datt mer eis da kënnen op den nächste Fester kënne gesinn. Pour mes concitoyens francophones ou qui parlent français, je leur souhaite à tous un joyeux Noël, une très bonne année et aussi qu'ils respectent, qu'ils continuent à respecter les règles comme nous avons appris cette année. Il nous reste quelques mois encore à traverser certainement, mais après, quand le vaccin sera là, nous arriverons, j'en suis sûr, euh, à oublier cette euh, année 2020 qui, qui ne sera quand même pas une année à regarder dans les mémoires. En tout cas, je vous souhaite une très bonne santé et on se reverra l'année prochaine. Merci. Jo, an och d'Kanner hunn dëst Joer op villes misste verzichten. Si waren zwar déi, déi gesondheetlech déi mannste Risiken haten, si goufen awer och an hire Fräiheeten extrem ageschränkt a konnten zum Beispill hir Grousselteren an hir Frënn laang Zäit net gesinn, konnten net ëmmer an d'Schoul an och op de Sport hu se zum Deel misse verzichten. An wëll se dat esou gutt gemeet hunn, huet den Kleeschen se natierlech och dëst méi komplizéiert Joer net vergiess. Mee och den hellege Mann huet sech missen upassen an oppassen, en ass jo och net méi dee Jéngsten. De Kleeschen huet awer onbedingt drop gehalen, de brave Kanner aus der Mierscher Gemeng, als klenge Merci fir hir Gedold déi lescht Méint, eng Tiitchen ze bréngen. A fir all Kontakt ze vermeiden, koum de Kleeschen an der Nuecht an déi verschidde Gebaier vun der Mierscher Schoul. D'Iwwerraschung an d'Freed waren natierlech grouss bei de Kanner, wéi se freides de véierten Dezember moies hir Tiitchen op hirer Bänk stoen haten. Jo, ma dëst Joer ass alles jo e bëssen anescht an awer, och wann et anescht ass, kann et awer iergendwou flott sinn. Mir maachen op jidde Fall dat Bescht fir dass et flott ass an dofir hu mer dann och dëst Joer gesot, géifen dann d'Kanner selbstverständlech eng Tut kréien, wéi all Joer, awer dann ebe e bëssen anescht, net méi live op der Méchelsplaz, awer de Kleeschen ass selbstverständlech mat sengem schwaarze Gesell bei si an hir Schoul komm an huet hinnen do eng kleng Iwwerraschung iwwerlooss. Jo, dat wäerten eng 900 Tute gewiescht sinn, plus minus, fir eis Schoulkanner, awer och fir d'Kanner aus dem, fir eis Flüchtlingskanner, déi selbstverständlech och dann kënne feieren, wéi déi aner Kanner och. Wéi all Joer huet den de Syndicat organiséiert wéi all Joer zesumme mat der Gemeng den Ëmzuch vum Kleeschen an och natierlech duerno op der Méchelsplaz d'Verdeelung vun den Tuten an dann, wéi gesot, och déi Käschten deele sech de Syndicat an d'Gemeng Miersch. De Kleeschen war an der Nuecht heemlech an all d'Klassesäll eragaangen a Miersch TV war derbäi. Extra frou mécht et de Kleeschen, dat dir esou gutt een op deen aneren oppasst. Besonnesch op är Eltere, Grousselteren an déi eeler Leit. Och de Kleeschen ass traureg, dass hien d'Kanner net däerf an den Aarm huelen. Mee den Houseker seet dann, Kleeschen, dat ass just fir eng Zäitchen. Et kënnt nees déi Zäit, da kanns du nees d'Kanner Bei d'Kanner goen an si op de Schouss huelen. D'Kanner ware ganz frou iwwert déi flott Iwwerraschung vum Kleeschen an hoffen natierlech wéi mir all, dass den hellege Mann d'nächst Joer erëm kann op de Mierscher Chrëschtmaart op d'Méchelsplaz kommen. An da war de Kleeschen den Dag drop awer och nach op Invitatioun vun den Duerfsiechter zu Miesdref Pëtten an Essen ënnerwee. Mir sinn d'Juegd vu Miesdref, Pëtten an Essen a mir fueren haut mam Kleeschen bei d'Kanner an eis 3 Dierfer. Am Januar hate mer Comité, du koum d'Idee op fir de Kleeschen an d'Waasserbuerg ze invitéieren. Da wieren d'Kanner dohinner komm mat hiren Elteren, wieren e puer Stonnen do bliwwen bei Iessen an Drénken. Jo, du koum de Virus, dunn ass alles an d'Waasser gefall an du hu mer eis missen eppes Neies iwwerleeën. An du hu mir eben am November Ziedelen ausgedeelt zu Miesdref, Pëtten an Essen an du konnten dann d'Elteren hir Kanner umellen. A lo fuere mer da mam Kleeschen a mam Houseker um Weenchen hei bei d'Kanner an dann hu mer zwee Helferinnen, déi droen D'Tiitchen bei d'Hausdier schellen an da ginn se och erëm zréck. An esou geschitt dann dem Kleeschen näischt, well et ass jo awer en ale Mann an en ass vulnerabel an da bleift hien um Won. An dat fänkt mer elo un hei zu Essen, Pëtten a Miesdref dann. Jo, et hu sech effektiv 70 Kanner ugemellt vun deenen 3 Dierfer, wat mer ganz gutt fannen. An d'Leit sinn och ganz frou gewiescht, mir hunn ganz gudde Feedback kritt. A lo hoffe mer, datt jiddwereen doheem ass a waart, datt de Kleeschen an den Houseker laanscht kommen. Vläicht méi de Kleeschen wéi den Houseker. An d'Sonn ass grad fort, mee et ass och ganz gutt Wieder an de Kleeschen hat do e ganz gudden Drot no uewen. An dofir wäert dat haut hoffentlech e flotten Dag ginn fir jiddwereen. An domadder si mer bal um Schluss vun eiser Emissioun vun haut. Mir hunn awer nach eng Propos fir en flotte Chrëschtkaddo fir iech. D'Geschichtsfrënn vun der Gemeng Miersch ginn dëst Joer e Buch eraus iwwer d'laang Brécke vu Miersch. An dat Buch ass opgedeelt an zwee Deeler. Den Haaptdeel, dat ass en historeschen Deel iwwer déi al Bréck, d'laang Bréck, déi wou der e puer hei waren. An dann hu mer e Reportage mat ganz flotte faarwege Fotoen, wéi déi lescht laang Bréck ofgerappt ginn ass a wéi déi nei Bréck gebaut ginn ass. Dat Buch war méiglech ganz flott erauszekommen mat der finanzieller Ënnerstëtzung vun der Gemeng Miersch. An déi 3 Leit, déi haaptsächlech un dësem Buch geschafft hunn, dat ass fir den Text, fir déi historesch Aarbecht de Jean-Marie Sinner, de Jeng Sinner, deen och scho virun 3 Joer Haaptmann war vun der Ausstellung, déi mer haten iwwer d'Laangbréck, an dann haaptsächlech fir d'Fotoen den Nicole Lucas, fir deen alen Deel an och fir deen neien Deel, zesumme mam Henri Krier. Dir kënnt dëst flott Buch also bestellen, andeems der déi 38 Euro op de Konto bei der Post iwwerweist a vergiesst net är genee Adress derbäi ze schreiwen. A mir kommen am Januar an engem méi laange Reportage am Detail op d'Geschicht vun de Laangbrécken zréck, dat dann och am Interview mat den Auteure vun dësem flotte Buch. Jo, an da wënsche mer iech awer och ganz schéin Chrëschtdeeg. Jo, si wäerten wahrscheinlech anescht sinn wéi gewinnt. Mee dat wat zielt ass, dass mer gesond aus dëser Kris alleguerten zesummen erauskommen. An dofir passt op Iech an op déi aner op, fir dass mer esou séier wéi méiglech erëm richteg kënne feieren, zu Miersch an och soss iwwerall. An deem Sënn, alles Guddes, Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.